so. Unu can't pay mi. No time. So unu coulda spam likkle more, dat nuh have nothing fi do wid mi. Mi just, as mi ketch unu, mi block unu. And that is it. Right. Never seh a blood right. Mi nuh see who pon dis app yah can mek mi feel like less of a person, cau mi nuh have no secret. Mi a nuh dutty gyal. Mi nuh have nothing a hide. Mi coulda care less wah unu waan seh, mi love, dat nuh. So wait deh now. So Nelly, a somebody pay people fi put dem something inna comment? But it over yah so now, gyal. So wah dem a seh? Dem a call mi police comster and one bag a something. Bumboclaat. So how people pay people fi do dat? And worthless granny something. Have time fi do dem foolishness deh? Of course, dem have time. Dem a crosses. Guys, thank you. Catch a speed, guys. One donut, catch a speed. That's Christ. We need 10 roses, people. Focus. Nuh pay di chat nuh mind. 10 roses. Mi a block. One donut, catch a speed.